Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ersada i bas pertoton guna mindo gegeh man Tuhan mpetangkas kebenaren KataNa. Ertoto kita. Dibata si mada kegeluhen kami, ikataken kami bujur man baNdu, Bapa, sabap igejapken kami uga belinna keleng ateNdu i bas geluh kami. Ipuji sembah ipermuliaken kami Kam. Erkiteken Kam Dibata kami si patut ipuji, isembah ras ipermuliaken kami. I bas rumah pertotonNdu enda, Bapa, bage pe i tengah-tengah jabu kerina perpulungenNdu, mesikel kami ndengkehken kebenaren KataNdu. Sabap KataNdu e jadi gegeh man kami. Pelimbarui pusuh perukuren kami, Bapa. Segelah KataNdu la terjeng idengkeh kami, tapi ipakeken kami bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Pasu-pasu babah kembahenndu ersumekah kebenaren katandu i bas wari enda, gelah kembahenndu si meteruk enda ngasup mpetangkas katandu i bas kebenarenna. I bas sada gelar Tuhan Jesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur bandu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas wari Minggu enda tertulis i bas Masmur 42 ayat 1 seh ayat 6. Mari siogeken secara responsoria. Masmur 42 ayat 1 seh 6, siogeken bagenda nina Kata Dibata. Pertoton i taneh pembuangen. Ende-enden anak-anak si Korah. Muas tendingku man bandu, o Dibata si nggeluh, ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu? Getem pusuhku, adi kuinget paksa si enggo lepas, tupung aku mbabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Ia, si barendam Kata Dibata si jadi perenungen man banta kerina. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan i ja pe kita ringan i bas wari enda. Senina ras turang, pasti kerina kita pernah ngejapken tedeh, ketedehen ate. Engkai maka banci kalak ertedeh ate? Enda lit piga-piga alasen, senina ras turang. Tentu megati ia jumpa, maka tedeh atena, langa adi labo pernah kita jumpa, labo lit tedeh ateta. Aku pe tedeh ateku kam, erkiteken megati kita jumpa selaku perpulungen ni Tuhan. Jenari ketedehen ate e, kerinduan itu bisa terjadi erkiteken lit hubungen. Aku lit hubungenku ras kam kerina, aku panditandu, kam jemaatku. Lit ketedehen. Ras tedeh ate e erkiteken enggo ndekah kita la jumpa. Langa adina tiap wari kita jumpa, labo tedeh ningen adi tiap wari kal kita jumpa sitatapen. Banci jadi tedeh nandangi orang tua, nandangi anak-anakta erkiteken enggo ndekah kita la jumpa, erkiteken sidauhen, sirang kita. Kalak si erteman-teman pe, si sangana ngerondong denga, lit ketedehen atena man temanna, e maka terakap kal akapna, fotona saja pe itatapna. Enda pengalamenku ka nge enda bage ia. Senina ras turang, ketedehen ate sada kal ngenca si erbanca maka banci ateta tedeh ndai erkiteken lit hubungen. Enggo sada bulan dekahna la kita ku rumah pertoton Tuhan. I rumahta kita beribadah. Enda kerina erkiteken situasi si sangana si alami genduari, enda me erbanca tedeh ateta rumah pertoton Tuhan. Tedeh ateta nandangi Dibata si mada kegeluhenta, lanai kita jumpa i rumah pertoton. Enda jadi refleksi man banta kerina, jadi perenungen man banta kerina. Engkai maka tedeh ateta Tuhan erkiteken selama enda enggo lit hubungenta ras Bapanta si ni Surga. E maka adi sipepayo senina ras turang i bas kegeluhenta, labo kalak si mesera baban geluhna ngenca si lit perbebenna. Tapi kerina jelma banci ikenai masalah, perbeben, persoalen i bas tengah-tengah geluhna. Bahkan pemasmur, kai si man alankenna i bas renungenta sendah Masmur 42 enda. Beratna perbebenna, ertubi-tubi arah apai pe reh nderpa kegeluhenna, e maka gelisah ia. Tekanen si mberat erbanca geluhna gelisah. Iakuina man Tuhan, "Gedap aku i bas galumbang ate ceda." Endam perbeben si mberat ndai. Tapi senina ras turang, sada hal si luar biasa, pemasmur anak-anak Kora enda, dia sangat mengenal Tuhan, maka ikatakenna, "O Dibatangku si nggeluh." Bukan Dibata si mate, tapi Dibata si nggeluh, e pengakuan si ndarat i bas babahna nari. Senina ras turang, adi sipepayo arah renungenta sendah, mejehe nandangi lau si maler. Desken rusa si mejehe nandangi lau si maler, lebih asangken tedeh e mejehe ndai. Erkiteken kai? Rusa igejapna, adi la kin lit lau man inemenna, dia tidak akan bisa berlari, la banci kiam. E maka bagem kesikel tedehna nandangi lau, nandangi Dibata si mada geluhna. Igejapna tanpa Tuhan dia akan mati. Kebutuhan yang paling utama adalah Tuhan. Senina ras turang, iman labo menghilangkan masalah, dan iman itu selalu tetap erdalan ia ras masalahta. Tapi kiniteken e tetap naluken masalahta. Amin. Kiniteken e tetap naluken masalahta, anem gia kinitekenta radu ras erdalan ras masalah-masalah perbeben-perbeben geluhta. Tuhan kita jauh lebih besar dari masalah kita. Tuhan kita jauh lebih besar dari virus corona. Enda si perlu sigejapken i bas wari enda, senina ras turang. Renungenta sendah, anak-anak Korah nggejapken maka dia butuh Tuhan. Sada kebutuhan yang paling utama, Tuhan. Dia butuh persekutuan. Enda makana tangis anak-anak Korah ndai erkiteken kai? Ingetna waktu-waktu si enggo lewat. Ibabana perpulungen erjimpuh muji Tuhan, dia pemimpin di dalam nyanyian di rumah pertoton. Kenca i bas pembuangen lanai banci ipimpinna perpulungen e rende. La kin situasi si alami pemasmur enda bali ras pengalamenta si genduari enda? Seh maka Bani Korah ndai, anak-anak Korah ndai, ia mengalami depresi rohani. Situasi si la bagi niarapkenna. I pembuangen i utara Jehuda ia nggejapken maka lanai banci ersembah ku rumah pertoton. Ras imbang-imbangna nungkun, "I ja kin Dibatandu, Dibatandu si nggeluh e?" Ketika ada corona, la kin bas pusuhta nungkun, "I ja kin Dibata ndai?" Ketika virus corona ada, ndahi keluarga kita dibatasi, ku rumah pertoton kita langa banci, melayat pe la banci. Ketika lit kepaten, gegehta e me pengapul i bas keluarga ras perpulungen, e pe lanai sidatken. Ndahi Tuhan pe dibatasi. Tapi senina ras turang, perasaan ini tidak pernah berbohong. Kita rindu Tuhan. Tedeh ateku man Tuhan. Ini enda jadi penggejapen man banta. Erkiteken kai? Bersama Tuhan masalah pasti berlalu. Sekarang hanya dalam tanda kutip, kita hanya waktu. Pengarapen si nteguh erbanca kita nggeluh. Jadi beban si mesangat kai nialami perpulungen i bas paksa si e, iuru-uru kalak ia, "I ja kin Dibatandu si nggeluh e?" Bas pembuangen menam-menam lanai lit pengarapen erkiteken kai, la banci muji Tuhan. Lanai aku banci tunduh. Suari berngi aku ngandung iluh megersing ngenca jadi panganku. Enda me penggejapen kejujuren pemasmur man Tuhan erkiteken itandaina Dibata e ulu kerinana. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, "I ja kin Dibatandu?" Tambah lalap ODP, tambah lalap si positif kena virus corona, kadang kita bertanya, "I ja kin Dibata?" Senina-senina ras turang, kai si nialami pemasmur enda, e me si alami kita genduari. Kesikel, mesikel ku rumah pertoton Tuhan. Metedeh ate nandangi Dibata, enda jadi renungen man banta kerina. Melala denga, hanya sekitar 40% jemaat GBKP si reh ku rumah pertoton tep-tep minggu. Erkiteken alasan-alasan klasik, erbinaga, erdahin, erbisnis, ku juma, alasan-alasan si e siban la kita metedeh ku rumah pertoton Tuhan. Tapi bas paksa genduari, pusuhta pasti bagi pemasmur enda, tedeh ateku nandangi Tuhan i bas kegeluhen enda. Virus corona si la teridah, tapi e jadi kebiaren man tep-tep jelma i belang-belang doni enda yang tidak kelihatan, tapi jadi kebiaren. Tapi senina ras turang, inget, Dibatanta si la teridah ndai selalu setiap hari memelihara kehidupan kita. Dibata si la teridah ndai tetap njagai kegeluhenta. Tetap ras kita. Dibatanta si la teridah ndai memelihara hidup kita. Pemasmur enda ingetna hubungenna ras Tuhan, ras perpulungen. E maka ayat 5 guna nginget si ndai kerina ikatakenna man Tuhan, "Getem pusuhku, Tuhan, adi kuinget paksa si lewat, tupung kubaba perpulungen enda ku rumah Dibata, ngendeken enden-enden pujin." E maka man banta kerina perpulungen ni Tuhan, tupung banci denga kita jumpa ras Tuhan, mari beribadah. Enggo lebih aku 20 tahun jadi pandita bas GBKP enda. Langa pernah gereja kosong. La pernah terjadi la lit lakon persadan si badia i Jumat si Mbelin. Tidak pernah ada peristiwa terjadi, tidak ada Paskah di gereja Tuhan. Enda denga sada peristiwa yang akan mengingatkan kita i bas kegeluhenta bahwa kita butuh persekutuan, bahwa kita butuh Tuhan. Peristiwa enda jadi sejarah kehidupan man banta. Sebenarnya, kita adalah manusia yang rapuh tanpa Tuhan. La perlu kita menyombongkan diri, tidak perlu memegahkan diri. Kai pe kita enda, apapun kita ini, sebayak uga kita bayakna pe, la kita perlu memegahkan diri. Apapun jabatan kita i bas pemerintahan, kita tidak perlu memegahkan diri, karena kita sebenarnya rapuh. Tapi ertedeh ate kerina man Tuhan, enda intina i bas kai si alami kita paksa genduari. Bahwa aku ras kam saling membutuhkan sada ras si debanna. Aku pe enggo mesikel kel aku melayani perpulungen. Enda erkiteken ada hubungan aku ras kam. Allah kita tetap bekerja. I bas kerina situasi kegeluhenta, Ia tidak mau kita terpuruk di dalam keberadaan kita, di dalam kecemasan kita, di dalam i bas pusuh perukurenta. La lit paksa genduari masyarakat yang tidak terpuruk, baik ekonomi, baik spiritualitas, i bas kerina dampar, semua mengeluh. Tapi senina ras turang, satu hal yang luar biasa. Pemasmur Bani Korah enda i bas ayat 6 maka nina, "Engkai maka ndelek ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata Ia saja ngenca penalemenku, pengarapenku. Dia menjawab pergumulannya, satu kesimpulan, ku Dibata saja ngenca pengarapenku. Dibata ngenca pengarapenta, la lit si deban. Jangan pernah andalkan kuasa-kuasa si deban. Adi kuasa setan iblis si la teridah ndai, totoken minter kiam ia i bas geluhta nari. Virus corona tetap sibentengi dengan doa-doa kita. Senina ras turang, aku pernah i bas 2 minggu si enggo lewat jumpa ku ras kalak-kalak si melala kal duitna. Ngerana-ngerana kami maka nina, "Tidak ada arti hidup ini tanpa berbuat, Pendeta," nina. "Miliar senku genduari si kusimpan bas deposito, tapi la banci kunikmati sedikit pun. Adi selama enda banci aku check up kesehatan ku jah ku jenda menurut selerangku. Banci aku ku ja ateku gawah-gawah, menikmati hidupku dengan perawatan tubuhku, banci kulakoken, tapi genduari senku ndai la lako. Asa pe buena senku la lako. Kupebuelah erbahan si mehuli, e ngenca kesimpulen bas pusuhku," nina. Kembali kepada Tuhan, pemilik kehidupan kita. Man baNa ngenca inganta erpengarapen, senina ras turang. Tidak ada yang lain. E maka i bas wari enda uga kita reh gegehna arah Kata Dibata, tedeh ateta e man Tuhan, reh kita ertoto man baNa arah perjumpanta ras Tuhan, ketedehen ateta ndai. Senina ras turang, Dibata tetap erdolat i bas kerina kegeluhenta. Kuasa Dibata lebih hebat asangken COVID-19. Amin. Enda perlu sigejapken. Gelah ola kegeluhenta enda terlalu khawatir, lanai kita menciptakan kehidupan yang bersyukur, bersukacita, karena hati yang gembira adalah obat. E maka i ja pe kita, mari kita senyum lebe kerina, sukacita dalam Tuhan. Karena hati yang gembira itu imun kita akan semakin kuat. COVID-19 ndai, mbiar ia nendang kita, adi kita tetap sukacita di dalam Tuhan. Nggeluh denga kita sendah, erkesah denga kita sendah. Ibereken Dibata kegeluhen man banta. Mari kita tetap berbuat baik i bas geluhta. Ola situndalken Tuhan, perkuat doa, perkuat hubungan kita dengan Tuhan. La lit jelma la mengeluh, kerina mengeluh, tetapi bagaimana keluhan kita? Pengharapan kepada Tuhan. Enggo kuh si mehuli ibereken Tuhan selama enda bas geluhta. Sibereken Dibata selama enda, aku intina kal kugejapken, 7 tahun masa kelebihen ibereken Dibata, bas paksa 7 tahun kekurangen e cukup ibereken Tuhan man banta kerina. Si manage keuangenta, gelah alu bage ngasup kita tetap ngidah Dibata si erdolat ndai bas geluhenta. Kuasa Dibata lebih hebat asangken kai pe. Tuhan la pernah nadingken kita. Kita nge si megati nadingken Tuhan i bas geluhta. Tuhan sedetik pun tidak pernah meninggalkan kita. Pemasmur nggargari dirina, ikhotbahina bana. Kita pe perlu nggargari dirinta, senina ras turang. Adi aku kugejapken selama enda, kuh kal pemere Dibata si mehuli iberekenNa man banta kerina i bas geluhta. E maka pemasmur ndai nungkun ia, isimpulkenna, "Engkai maka ndele atendu, engkai maka susah atendu, adi Tuhan ndai tetap denga ras kam? Bahan maka maka Dibata pengarapenndu. Dibata pengarapenndu erbanca kam megegeh. E perlu sigejapken kekuatan kita adalah Tuhan. Situasinta genduari industri 4.0, persaingan semakin ketat. Lanai jelma ngenca temanta bersaing. Tapi robot genduari enggo jadi temanta bersaing. Robot Sophie enggo jadi warga negara Uni Soviet. Enda jadi saingen genduari, senina ras turang, adi nai perang virus hanya bisa kita tonton di film-film, tapi genduari virus e enggo langsung derpa kegeluhenta. Nyata e i bas geluhta. E maka perlu kita metenget. Adi berastagi enggo lit kena, i Barus Jahe rebih si kena si positif ndai enggo mate. Enda kerina dahndu dalanta metenget kap e kerina. La banci lang perlu kita metenget. Sipegegehi hubungenta ras Tuhan, sipejile hubungenta ras temanta manusia i bas keluarganta. La kin kapndu selama enda kita sudah semakin jauh dengan keluarga kita. Tarem-tarem ndarami si man tadingenken enda kerina, kita sudah semakin jauh dari Tuhan kita. E maka senina ras turang, mari, adi pemasmur ndai sungkunna dirina, engkai maka tertekan kam, o tendingku? Kendaliken perasaanndu, naikkan doandu, tetap pengarapen kepada Tuhan. Enda ngenca gegeh. Alami, nikmati, ras rasakan Kristus dalam hidup kita, dan Dia senantiasa berkarya dalam pergumulan, dalam masalah, dalam persoalan hidup kita. Bagi rusa si mejehe nandangi lau si maler ndai, bagem tedehna ateku nandangi Kam, Tuhan. Selalu aku merindukan Tuhan dalam hidupku. Adi Kam ras aku merindukan Tuhan dalam hidupku, kupelebe Dibata e i bas kerina aktivitas hidup kita. Amin. Ras kita ertoto. Adi pepayo kami diri kami, Tuhan, tuhu metedeh ate kami tetap nandangi Kam. Ketedehen ate kami man baNdu, Tuhan, erkiteken megati kal ndauh denga kami ras Tuhan. Kami mau mengalami, menikmati, merasakan Kristus dalam hidup kami. PepayonNdu geluh kami, pepayo Kam kiniteken kami, Bapa, i bas situasi COVID-19 enda. Kami tetap gejapken, sebenarnya kami ini manusia yang rapuh, tapi pengarapen kami erbanca kami megegeh i bas Kristus. Bahan Bapa, maka kai si nilakoken kami i bas tengah geluh kami, pelayanen-pelayanen kami, kami semakin kuat dalam pengharapan iman kami kepada Tuhan, pemilik kehidupan kami. Malem ate kami, i bas wari enda, kesikel kami nandangi Kam, semakin bertumbuh, Tuhan, yang kami rasakan erkiteken situasi paksa genduari enda. Terpuji Kam arah kataNdu, megegeh kerina perpulungenNdu si ngalokenca, gelah ieteh kami maka Kam kuasa ras kemulianNdu e belinen asangken persoalen-persoalen si man alanken kami. Bujur Bapa, reh kami erpengendes i bas gelar Jesus Tuhan kami. Amin.